Lakhain koira phoni lip MAC constituency ki palo Chokihola indoor stadium along ake joypen meka ke so atoma phan sekilangpon. There po chikloni phai siar ni meke so kachelang ajai mek kapedo ponalong KAC medically sorjorong pharpensi ingpupon. La solong marwari sanmelona tumta chitongdun. La bangso ake joy sekilangpon. Jugal Kisor Malpani and Familiar Tumpen Patirpi Ponsi ake joypen mekachichar che mate mekachichar rimatuma phan ameke soke langpon padu dawai lapen kichoki jun kedam ke bangari motor anam ansita alangli tumpen si kirap piponlo labang so se kachilang dun kadok kavea phai bang pharoi sira troxicap rapli ando labang so ang bongpen amek kachichar chenaya tuma phan abangke Lion Club pen Jorhat Hospital along ansi kelang ponjia phan pontanglo lapen operation nang jia tuma phan sita claim ponpo ameka ke so penang ana phai kidu open a job batai hini an thak ponang koklo non ke chengsia bangke bang in koyansi ponlo lapen aphitsi ako pon thu popusi pachini pon keso dat tangka maha kave pen hem kido kachichak lok ke boy dat aradatum la pusona war sai ke meke longa pot keso kachilanga tuma hien pen JK Malpani hemi si lapen Lion Hospital Jorhat Sorjorong phar lapen nilip rada sai klem bang phu bilisonte ranga tuma phan karcho ninga klong pen kaita ninga lopen pray un epusi kachuro alam the chipak lang ponwenti bokazan pen anon terang